Hwnkhe takhuk tei bukhuk song haino hai tini kok thaisa thainwi khna lanai chini baba Soinasini khuktwi. Norok boroni phai mankha baba? Chwng khe ayang wngkoni Longtraini. O, Longtraini na? Biyangni phailaimani? Longtraini phaiwi Chakmagat o watwini bagwi nogo thangmaya wng tongra kha ta. Gari se choli liya hwnkha ba. Haini road rok block wngjak ba na? Hwnkhe boro thulaikha? Chakmagat o ma tongna ha ta, aro o jaiti tongma ba. Hwnkhe tabuk khe ayang thanglainai, Longtrai phaising. Tabuk yang Bormasora o jaiti tongma ba ayang o thanglai. Oh, ayang Bormasora phaising thangsinai. Ayang gorok te gorok te thangkhai khwna rok gari sur wngkhai ba. Pheroknai ta. Oh, acha. Hwnkhe tak baba no swngnai ligra. Hwnkhe baba kwbwi no omo jara tak mwtai mano mano hwnwi hima rok bomo hai. Mwtai mano hwnmani, mwtai mano, mwtai phaio hwnma rok bwtwi dalar de kwbwi de na bo bahai. Borok ba chwng ba thangwi bo nai ya kho ba siya wng tong ta. Nwng bwkha o poito chawi kubui hinkhe ba kubui wngnai, nini bwkha chonchol hinkhe ba chonchol wngnai. Mwtaini bejal baino desh rok bo hai wng tong bwla. Sai tongwi da. Baba bai ma khub bejal tongo. Chini borok sotyo dhormo kwrwi kha. Abo baino ma bejal tamo khe tabuk yang masing kwrwi, yang masing no sob kichu. Phunugo porikha. Biswas khaikhe kaisa. Wngnai hwnkhe bwkha bai wngnai hwnkhe mas ma wngnai bo. Mwtai bo de kwrwi tong ba? Mwtai tongo thik no. Ani bisingo se mwtai tongo. Jaga jaga mwtai bachao hwno. Dalar bo tongo, kubui bo tongo sikha. Dalar khlai chanai bo tongo. Hwnkhe jat kubui mwtai no poito chasuknai bo tongo. Obo si borok no tabuk thik kwrwi. Bangma khai to dalar no bangkha, obo sai mano kaham khlai. Hinkhe chwng eko asi danga si nangya kho, 70 sonni simi mwtai pusimani. Bui bai haya sajago, chaya sajago, bui ba thokai hino, bakpar hino. Ani bwkha o kaham khlaiya ang puji tongma baino. I boyes porjonto tong kho ta ta kho. Phaki pujima phai kwthar tong ta, kwthar kwbwi tongma bai. Hinkhe thana jora khai tongma thanai. Omra borto maya. Bo to Bhagwan thangma thwi. Achai kaisa male ma thwina. Jonmo khe mrityu. Mrityu khe jonmo. Ahai ta. Hinkhe baksa bebosani karonwi bo khlaikha, bo hai rok khe naithok ya ta, naithok jak ya ta. Mwtai bo. Ayang maising hwnwi le kwrwi. Yango no joto kisu. Nwng thokai chabo, bapari chabo, oro no. Sob kisu i moito kulo no tongo. Sorgo, patal, moito. Chini prithibi o je soti tongnai bo tikinai. Obo to ayuk pai khe to Bhagwan jana talang phuru khai to ma thangnai no. Ma thang hwnphano bui bai hinsa ninda jeswk khlaijak di, bui jeswk haya sa di. Ang khe asirbad se mano hwnwi ani khakaui tong ta. Aswk no wngkha ta kok. Hinkhe yong ang tei kisa swngphi ano. Swngdi. Hinkhe ta o dabonthi rok twi mwsalai, dabonthi rok twi kokhlai lai, rong lai man le mwtai phaikha hinkhe boni o grass wng phai hinkhe bo hai de wng. Obo rok ang bo sasuk maya ta yong. Mane mwtai phaikha hinkhe bo jekono kaisa bebohar ma khlai, da rok ma twi, dabonthi rok ma khai bo abo hai rok. Ye bo hai rok le bahai bo. Tamni karonwi? Bo jaga o le hai wngwi tong ang bo nukya kho ba. Botwi rok no. Wngkha, kwbangma no wngkha. Wngkha na ta. Hwnkhe baba bahai wngkha kisa sai khna rw. Oyang mandwi phaising sina bwle. O, wngkha. Mwtai grass wng phai khe Tripureshwari ma phai phu. Hwnkhe grass wng phai khe dabonthi rok twi gw, mwsa twrwng gw, bini omo dabonthi rok bai khithar bo hai rok ta. O, mandai bwkhakni kok. Obo khe kisa mwtai hai sina. Wngkha mwtai to ama to rom phaio thik no. Ama rom phai phano niyom kwrwi niti kwrwi hinkhe bo hai khe borma hai wng ta. Hai se. Ama le rom ya wng ya rom bo thik no. Nwng niyom bo kaisa tongna nango. Ang tini mwtai mankha hinwi phutani kotor wngkhai baikhlai thango. Hwnkhe no o ama no bor rio a hai si kok. Je ani bwkhao khaka ma khai hai ta. Bujiman ta. Buini to siya ang. Hinkhe borok bo khwnamani kaisa, obo bo bwrwi mwtai manphu, chwla kaisa khe pusinai phu, bwkhwnai khengchar achuk tongkha, phataro kharlai thangkha phu. Obo rok khe da lama hinkha ta. Hinkhe jaga jaga khai bo thikana nairwi, i phanani bihik swkal, phanani bihik mwtai, hai hinwi logi logi manjaknai bo tongo. Borok kaham no rwpherek laikha, twma wng laikha, hinkhe swkal hinwi le sininai swba le tongba. Ekta khai ba obo ama Durga ni nojor kwlaima se nojor. Kali wngwi kha na? Swkal hinjaknai bo Kali si. Kali. Hinkhe borokni sakti pha bo kobolwi chakha. Are abo sai lab kwrwi. Jani burja. Abo sai kunu dhormo, sotyo dhormo tongwi. Je bo tongnai, bo narwknai, habo beranai bwkha, bo mukto wngnai. Kok khai abo. Bo sudu ahai wngo, ahai sogo, mwtai wngo, ahai kobo abo wngna kwrwi. Ang khai dalar. Danda baji khai chamani koidin. Bebasa o kwlai tong ta. Bo khe bebasa rok baksa. Tongsa, tongsa se himwi kwmaya. Tai tongsa ni. Hinkhe tabo chini borok baba kok bengman khai tong khe. Kok kaisa swngna muchung baba, chini Tipra haste ni chwng wansa rok bai je amo satokjak pitokjak wng tongmani, bo chwng mukto manai de? Abono bahai mane kwrwi, nwng ang chaya abo. Nwng ang chakhai mano. Nwng ang se chaya. Soito kwrwi. Soito kwrwi. Soito kwrwi hai ta. Ang uchi kok sana nwng khna tongjakya. O tei kaisa khna tongjakya. Gothok ya. Hwnkhe bagwi gothoknai. Abo wng mai. Chini abo bang mai ang ta na. Chini Maharaja mwtai rokno swngdi naikha khe baba. Mwtai rokno ba haino swngjak no. Swngkha na. Iko radio rok bo sai tong ble. Swngmani borok tamo sa mwtai rok khe? Mwtai rok ba norok Tiprasa ek wngdi. Sojong liya mwtai. Nongni bagwi kusung bai kusung bwchai tong phaio. Norok ta sa kha siya. Nongni bagwi maya nangmani nangjakya hwnkhe ba hai urum purum no wng pai nai kha. Ama bai baba bejal tongo tabuk. Ma teibo suli onek bejal wngkha. Bo naharwi tongo. Bokhor dongso khlai khika. Harbak bagwi thwinai bo thwiyo. Twiyo kosom bai thwi aman tlang thang tabuk. Twi abo ta sabdan ni twi to man be thibikha. Bo romna hi rom thani bo thwibaila ha. Hingke harwa ko thwikha. Thwikha. Abo asai phur mung thaisa. Oro Champlai o khe thwiya diba tabo. Eto pori tongnai. Obo net rogo no naibai khna ble. Obo hai ta. Hingke chwng baba sak sak bisas wngna nango na. Chwng Tiprasa bai Tiprasa si kwtha laimaya kok si mili laigra ya hingke aro jaga aro jaga thansa wng laimaya hingke manya ta na. Chini hano, chini hano chini ichha khai mano. Nwng mang bai thik tongkha. Raja ni kok sumani ya gja. Haini. 1 second, adha ghonta bising si thik khlaima bole na, joto thansa tongkhe na. Obo no ta. Haini. Bharot mankha, mankha, Bharot mankha. Laiphang no si, laiphang no si hor mwswng chwngroi tongma khe. Obo no ta. Thansa hingkhe na. Rwchapmung khe tongya da. Kwnwi kha baksa hinkhe laiphang tani bo hor murphu, gurjung tani bo dahul phu. Obo thik kok si. Chini borok chaya, chini borok chaya bai. Dori ako hambai hinkhe. Hambai. Hambai baba, diba. Hinkhe takhuk tei bukhuk chwng norok khwnagwi mankha na bo 80 soni swkang 70 soni simi se borok mwtai no palaiwi twi phaibaimani. Hinkhe abono no borok sai tongo. Hinkhe borok phiya ba mwtai manjak rok ya borok, soina sisi kaisa, Longtrai Mura ni, Chakmagar yang phaising him phai tak borok Bormasora thangna nai tongo hinkhe norok.